Alo, puutarhi töökode, Paavo, ole mobiiliga ja räägi. Sina oledki kogu selle jama mulle kokku keeranud. Saad aru, mul on praegu nii mendid kui kandid on kaela peal. Kas oma cateringi autot saad laenata? Kuka sa oled hull peast? Kuule, seda nodi sa kaasa ei võta, sa oled tollis kohe vahel. Kas taevaga saata isi raha? Oota, rennu Soome! Kes sa teile viisa teeb? Oota. Sina. Ega muud midagi ei ole, lihtsalt oleks vaja see tolmu ime ja atsi, kes kätte saada, mis ta üle juurest kaasa võttis. Kurpas, mine korja maailma pealt meie raha kokku!